Tere! Mina töötan Paikuse põhikoolis, olen olnud õpetaja 23 aastat ja praegu ma õpetan siis nii öelda, minu põhitöö on õpetada neid Y-põlvkonna lapsi. Ja minu ettekande pealkiri on selline üsna selline ülevise õppimise ilu ja valu veidi dramaatiline. Aga tegelikult tuleb juttu siis, kuidas kasutada siis enda aega paremini ja ise õppida ja miks ma seda olen teinud. Nüüd, kui mõtlesin, et tahaks ettekandele ka mingit sellist pilti peale panna, siis ma leidsin ühe logo, mis mulle väga meeldib. See on ühe keskkonna, ühe ideede ja mõtete jagamise ja genereerimise keskkonna logo. Ja minule siis meeldib ette kujutada see, et infotehnoloogia oleks siis see puu, mille vastu saab õpetaja toetada tänapäeval. Ja see, kui suureks ja tugevaks see puu kasvab, on õpetaja enda teha. Ja sinna puu külge neid pärleid saab ta ka ainult ise püüda. Et sellepärast selline logo siis minu ettekande peal. Nüüd selleks, et õpetaja ise hakkaks õppima, on vaja ikka luua siis mingid eeltingimused. Et väga subjektiivselt tõin välja siis, mis olid minu puhul kõige olulisemad eeltingimused. Kõigepealt vajadus. Ja kui tavaliselt õpetajad ütlevad seda, et mul ei ole aega, millal ma seda kõike teen, mul on väga palju tööd, siis minul just, mina hakkasin ise õppima just sellepärast, et mul ei olnud aega. Ja aega ei ole sellepärast, et 10 aastat ma töötan koolis juba väga suure ülekoormusega ja soov areneda oli selles valdkonnas, kuid koolitustel käimiseks kahjuks piisavalt aega ei ole, nii palju kui ma tahaksin. Töö juurest ära saamine on alati ka suhteliselt palju organiseerimist nõudev, nii et see tingis siis minu iseõppimise vajaduse. Motivatsioon. Inimesi motiveerivad erinevad asjad. Mina ammu juba ise enda käest ei küsi, et mis ma sellest saan. Mõned veel küsivad. Mõned küsivad minu käest, mis sa sellest saad. Motiveeringi ennast sellega, et tahan et ennast klassi ees kindlalt tunda, tahan tänapäeva võimalused enda huvides ära kasutada, enda heaks tööle panna ja et ainet oleks lihtsam edasi anda õpilastele ja nendel oleks lihtsam õppida ja huvitavam õppida. Planeerimisoskus. Et kõike tuleb planeerida, oma tegevusi tuleb planeerida. Seda, kuidas põhitöö saab tehtud ja seda, et ka ise oleks aega siis veel uute asjadega tutvuda ja tegeleda. See planeerimisoskus on võimalik ära õppida. Kindlasti ei hakka keegi õppima ise, kui tal ei ole mingit baasi all. Ja teatud hulga koolitus ikkagi õpetaja peab selleks läbima, et saada mingi üldpilt sellest, mida ta tahab, kuhu ta tahab jõuda. Ja kui ma just paar päeva tagasi vaatasin oma koolitustõendeid, siis tegelikult viimase 5 aasta jooksul on koolitustõendeltel kirjas mul cirka 400 koolitustundi. Mõne jaoks on seda vähe, teise jaoks jälle väga palju. Ma mõtlen just infotehnoloogia koolitusi, lisaks veel muud koolitused. Siis kui üks õpetaja mõtleb selles suunas, et ta tahab ise õppida, siis ta kindlasti mõtleb selle peale ka, et aga kui ma jään hätta, et kes mind siis aitab. Et kas koolis on olemas haridustehnoloog või mõni selline kolleeg, kes oskab aidata. Sel hetkel, kui mina väga selle peale mõtlesin üks paar-kolm aastat tagasi, siis meil oli selline inimene koolis olemas. Ja mul on kodus selline inimene olemas, poeg, kes õpib seda infotehnoloogiat. Siis kasutusvõimalused. Üks tavaline õpetaja koolis mõtleb ikka seda, et kui ma nüüd selle asja endale selgeks teen, kas mul seda teadmist ka kuidagi võimalik kasutada on. Et kas selleks on mul ainult see, et ma
panen selle asja veebi üles ja ütlen lastele, et harjutage kodus. Või on mul klassis projektor, või on mul juba interaktiivne seade mingi klassis olemas. Kas mul on võimalus minna terve klassi, arvuti klassi? Meie koolis need võimalused on olemas. Ja kindlasti see motiveeris mind ka. Nüüd, kui ma olen, kui õpetaja ja mina, ma räägin nagu mina ja õpetaja korda mööda, eks ma mõtlengi nii nagu tava õpetaja. Kui mul on enda jaoks see psühholoogiline barjäär sai ületatud, siis ma hakkasin oma tegevusi planeerima. Kõigepealt täna on juttu ka olnud väga palju pädevustest ja hästi oluline ongi paika panna, et kuhu maani ma olen jõudnud selle, kus maal on minu pädevused. Ja selleks ongi siis olemas pädevuste hindamismudel ja on olemas ka siis see koolituste ja pädevuste veeb. Ja selle hindamismudeli järgi oli küll hea oma pädevused paika panna. Et siis nagu mõelda selles suunas, et mida veel võiks. Ja tegelikult väga lihtsalt ikkagi lasta oma peast läbi need asjad, et mida ma tegelikult tahan. Et hea küll üks asi on see pädevus sealt hindamismudelis, aga et mida ma päriselt iga päev teha tahaksin. Siis järgmine sena tulebki siis see ise õppimine. Ja ise õppimise puhul on ju niimoodi, et kõik õpetajad on õppimisvõimelised ja me väga kõik ju loodame seda, et meie õpilased suudavad ise siis veel õppida ja me soovime endale selliseid õpilasi. Ja me peaksime ise selles valdkonnas ka olema õpilastele eeskujuks rohkem. Nüüd mingid midagi imelist ega üllatavad siin ei ole, eks ma kasutan neid võimalusi, mida ma olen leidnud ja mind on küll hästi palju aidanud koolielu. Ja just see koolielu töövahendite keskkond, et kõik enamus õpetajaid on siin ikkagi käinud ja siin lehel olen mina küll hästi tihe külaline ja siin on valik päris suur. Ja ma võin julgelt öelda, et enamus väga suurt osa nendest töövahenditest ma olen ise läbi proovinud, katsetanud. Ja teinud seda just sellepärast, et välja sõeluda need vahendid, mida ma tegelikult vajan. Et mis minu kooliastmes, kuna ma olen klassiõpetaja, et mida ma oma igapäevases töös kõige rohkem kasutada saan, ja mida on ka lihtne ja mugav kasutada. Et vahel tundub mõni vahend küll selline põnev, aga teda on väga ebamugav kasutada ja need ma olen kindlasti kohe ka kõrvale tõstnud, need vahendid. Siis kindlasti on nüüd väga palju aidanud e-õppe uudiskiri. Loen seda regulaarselt, ootan järgmist uudiskirja, loen nii neid artikleid, kus Eesti haridustehnoloogid tutvustavad erinevaid vahendeid, kui ka neid artikleid, kus üldse inimesed siis mõtisklevad, kuidas paremini saab infotehnoloogiat koolis kasutada. Ja seal unustasin, et selle koolielu vahendite juures on see minul hästi meeldivad videojuhendid. Panen klapid pähe, kuulan, teen kohe, oleks neid ainult rohkem, see on nii tore, et neid tehakse. Ja hästi oluline on õpetajal see, et oleks selline kvaliteetne, hästi tehtud juhend mingi asja õppimiseks. Siis jälgin, mul on välja kujunenud oma lemmik blogid, Eesti haridustehnoloogide blogid, mida ma püüan jälgida. Siin on ainult osa nendest linkidest. Sealt ma saan mõtteid, ideid, võibolla mõne vahendi, mõne linki, kuhu ma siis lähen, ise uurin, vaatan, mida sellega teha saab. Et külastan neid blogisid ka järjepidevalt. Siis googeldamine igal juhul. Tuleb väga toredaid asju välja, kui googeldada. Ja väga, näiteks Moodlit ma õppisin niimoodi, et võtsingi Tartu Ülikooli Moodli juhendid ja Tallinna Ülikooli videojuhendid ja nende järgi õppisingi Moodlit kasutama. See väga hea õppematerjal. Siis kindlasti põnevad välismaised keskkonnad, mida võib-olla siin koolilus polegi tutvustatud. Teinekord täiesti ootamatult satud mõnele sellisele saidile ja seal on ka mingi videojuhend olemas kohe.
saab kõrvale tõsta, et siis kui aega on neid uurida. Nüüd mina pean ka hästi oluliseks seda, et tuleb jagada. Ja kui siiamaani õpetajad nagu minu mõelest tahtsid väga jagada õppematerjale ja töölehti ja sellist asja, siis mina pean pigem tähtsaks teadmiste jagamist. Et kui keegi on käinud kusagil koolituses või midagi ise veebist ära õppinud, põnevat teada saanud, et tuleks nagu oma kolleegidega seda jagada, seda teadmist. Ja see väljend mulle hästi meelib, et õpetajate õpetajale seda väljendit on kõik kuulnud. Ja meie küll oma koolis koos õpime. Eriti kuna mina ise juhin altklasside ainesektsiooni, siis minu südamasi oli küll see, et kõik need 9 inimest panna koos õppima ja me oleme siis kasutanud erinevaid variante. Eelmine aasta me õppisime, mina pidasin blogi ja siis õppimine käis siis niimoodi, et me korra kuus tegime nii-öelda õpitoa, kus ma tutvustasin mõnda põnevat vahendit, mida ma olen ise läbi katsetanud ja siis edasi läks blogisse. Nad proovisid ja siis hakkasid juba küsimusi esitama siin blogis. Siia jookseb mul kokku ka näiteks Ingrid Maadvere blogi. Viimased 5 uudist kogu aeg silma hoian peal. Ja see, no, see, osadele sobis see väga hästi, osadele õpetajatele mitte nii väga. Nii et me selles blogis terve õppeaasta tegutsesime ja siis nüüd see aasta on see nagu soiku jäänud. Pigem ma kasutan seda selleks, et ma võtan neid vahendeid siit. Need vahendid, mis ma siia olen tõstnud, on kõik need vahendid, mida ma olen ka ise läbi proovinud ja mõelnud, et see on päris hea ja julgen seda oma kolleegile soovitada. Ja siis ma tean ka seda, et kui ta küsib selle kohta, et ma oskan talle ka abi anda, sest ma olen ise selle läbi teinud. Et sellist meetodit kasutasime. Selle aastal seda 6 korra kokkusaamist me oleme jätkanud ja nüüd meil on tulemas ka jaanuaris õpituba, kus me tahame teha siis loodusõpetuse õppematerjale, kuna nendest on puudus just lisamaterjalidest. Ja meie kooliklassi õpetajad on päris usinad õppematerjalide tegijad. Samuti pean hästi oluliseks enda arengu jälgimist. Ja mina pean ka e-portfooliot. E-portfoolio minu puhul on nüüd selline, et ma olen hästi palju nüüd kuulnud seda eneseanalüüsi asja siin täna. Seda mul ei ole. See käib kõik minu peas, aga mul ei ole seda aega kirja panna. Et mina olen lihtsalt kirja pannud või blogisse pannud mingid saavutused, mis ma olen saavutanud, veebilehed, mis ma olen teinud, õppematerjalid, mis ma olen loonud. Et siin on siis olemas veebilehed, mis ma olen lastele teinud õppimiseks. Nii siis on mul siin eraldi olen ma pannud siis õppematerjalid, mida ma nagu ikkagi enda poolt loodutena julgen üles panna. Ja siis need samad pädevused ma olen küll enda jaoks siin ära analüüsinud ja pannud, mida ma enda arvates oskan. Siis miks mitte panna ka oma saavutusi, neid on ka alati tore vaadata. Et see on selline, mis meile rõõmsaks teeb. Ja? Nii. Et see on nagu tore, et on ka märgatud. Siis millega ma tegelen siis täna? Täna ma rakendan ikka igapäevases töös infotehnoloogiat. Ma ei tee seda küll igas tunnis, sest tahvel ja kriit on ja õpik ja vihik on ka täitsa aukohal. Aga kus ma näen, et see on vajalik ja see mind aitab, seal püüan alati seda rakendada. Loon interaktiivseid õppematerjale ja panen kokku õppikeskkondasid oma õpilaste jaoks, kus nad saavad ka ise tegutseda. Mul on, minu ühed õpilased on jõudnud 4. klassi, kes küll esimesest klassist saadik on kõik minu hullused kaasa teinud. Ja see aasta ma sain nad matemaatikat õppima niimoodi, et me kasutame ühte inglise õpialduskeskkonda ja teeme kodutöid seal.
ja seal nad teevad märksa paremini kodutöid kui vihikus, sellepärast, et see on Facebooki moodi. Ja praegu on see, neile läheb hästi peale, ma annan endale aru, et see Y-õpilane varsti enam on tüdinud sellest ja ma pean midagi muud välja mõtlema. Aga praegu see toimib. Siis nõustan oma kooli õpetajad, kui keegi tuleb midagi küsima, administreerin kooli moodlit ja viin läbi koolitusi, kui minult palutakse. Just maakonna ainesektsioonid on aegajalt palunud mul jälle midagi tutvustada oma õpetajatele. Nüüd sellist slaidi ma ei teinud, et mis toob homne. See slaid oleks väga banaalne, seal oleks peal kolm sõna õppida. Sellepärast, et kui sa selle valdkonnaga, mida rohkem sa selle valdkonnaga tuttavaks saad, seda rohkem sa aru saad, kui palju on sul veel vaja õppida. Ja kui romaani ma panen kinni ja ütlen, et see on nüüd loetud, siis arvuti ma võin kinni panna, aga ma ei saa iialgi öelda, et nüüd see on selge mul. Et see on selline pidev areng. Ja kuna minul oli antud 20 minutit, siis ma jään täpselt ajapiiridesse. Ma tänan teid. Anne juttu kuulates. Mikrofon jäla sees. Meenuvad mulle Kristi Vinteri sõnad olustverest toimunud sügisseminarilt. Hea õpetaja on see, kes armastab ise õppida. Et mulle tundub, et see käib küll sinu kohta. Et küsimusi ei ole, mulle tundub. Siis lähme edasi järgmise esinejaga. Kutsume ette.